liro ndithu likukhazikitsidwa ku Lilongwe malingana ndi mneneri wa ku nyumba ya boma Anthony Kasunda kumene kwakapezekako chifukwa choti omwe akuyendetsa bungweli Madamu Mere Chilima ndomwe awaitana President Dr. Lazarus Chakwera kuti akakhaleko ndeti khale tikuunikirana nkhani imeneyi ndiyambe ndi Mr. Kasakula. Yes. Unadabwa kuti akubanja aitana President kapena mwayilandira bwanji? Sinadabwe iyi koma kuti ineyo unali mtima wa admiration kuwayamikira Mrs. Chilima chifukwa asonyeza maturity iwo plus anthu ena amene akuthandiza kuti ayambise foundation imeneyi asonyeza maturity iwo acha ni mayi olira muzimati mayi olira alaluza amunawo pa ngozi ya ndege amakhala mdziko muno amava zimene anthu ambiri akulankhula mwinaso amaonera pa television anthu makamaka a DPP plus ena a UTM akabambe nanzawo anjawala DPP chimozimozi they want to weaponize imfa ya Chilima kuti cholinga apeze mavoti akuchita chipongwe ya president pano ndimazakamba kuti akuchita chipongwe a president kuti kenako anthu aziti a president na amene adakhala basi kupangira upo wachili wawo kundegeja ikagwe zimenezi banja likumva alimo muno Malawi akuziona zimene zikuchitika akakhala ndi anthu ofoka mwina akavomereza kuti wizi mwina nzoona mwina bwana wadi adachita chipongwe munanga adachita chipongwe achimwenanga lero chipongwe ankolo anga koma mayi Chilima zonsezo azika pambali kuti izi nzabodza awawa angofuna mavoti akuwafuna pogwisa chito imfa ya munanga pamene nene khale kuti ndizilira mtima ukhale pasi ndiyiwale sindikuyiwala because anthu anga okamba zambirimbiri zochita ndimaseka this other day I think anali anzomera ngwira panala Peter Mutharika pompo akuti Chilima anali mwana wanu wa president ndipo inu mbankonda I said kola anthu amaona ngati amalayi ndi opposite iwo aja Chilima anali busy nena kuti even Mutharika anali busy nena kuti I'll fall you like with a ton of bricks chani zambirimbiri zimene amakamba zomchitira chipongwe lero akome 40 adapita kuti chete ayi so I hope amalawi akuona zimenezi akuona kuti DPP ndi UTM cholinga nchofuna upanga weaponize imfa ya Chilima kuti apeze mavoti kumene kuli kulakwa which is evil. I always say here kuti there is no way unless somebody should produce evidence. There's no way President Lazarus Chakwera could have conspired against his own vice. Amakwiza no jamakondani. Zose zimaenda bwino koma ngozi ni ngozi. Enawo awulesa khale ngozi. So in conclusion ineyo kwanga nkuyamika for the maturity mene asonyeza amayi Chilima. And I know kuti it's not just her but even anthu amene akwathandiza upanga set up foundation mene even achibale because sanave zambaluwa zobanda ntchito za anthu oyipa amene angofuna kuti agwize ntchito ifa munthu wina upeza mavoti for ali ni hungry for power afuna kubwereranso mboma they will use anything just to ensure kuti a president anthu azina kuti ndi oyipa ka MC azina kuti ndi oyipa komene kuti kulakwa and I hope we Malawians can see through that because that's really desperation kufika kumtoda kuti desperation kuti watanzeru akunena kuti mmene zilondera zinthu mdziko mmene akuzitengera zinthu a president sitingagonjetse ndeti pange bwanji tiyambe pabodza. I hope amalawi akuona zimenezi otherwise to me I repeat ndikuwathokoza amayi Chilima ndikuwathokoza amene akuwapanga advice ndikuwathokoza even kubanja they have risen above this pettiness akupanga DPP ndi UTM because it's a pettiness ni mabodza. A president can't manena hezo a president can't even harm a fly on the ni munthu mbusa amakhulupirira Mulungu amadziwa kuti sangapange zimenezo and even also DPP amadziwa kuti zimetoka pa nzabodza amadziwa they know it kuti zimetoka nzabodza but they say it because they are desperate ufuna mavoti then kunena kuti the fact that mayi Chilima ndi onse abanga ignore the nonsense nkunena kuti chinthu chitemerere a president amana gechonda advice awo abwere azachipange bless azakhalepo chimenechi nchapa mwamba kwambiri mwina ndisire popo Mr. Mvula ine ninga kwizaneko mwina ndi bambo George Kasakula zimene alankhula kuti
choyamba natokoza machilima pokuganiza kuti apange set some memorial ngati imene iyi yoti ati kukumbukira zabwino zimene maremu chilima amachita komanso kuti aisese kuti zimene amakhulupirira zipite msogolo. Ndinganene kuti chinthu chamtengo patali chikuti iyi ndiye real attempt kuti tisate tipitirize legacy ya Chilima, to keep the legacy ya Chilima, maganizo ya Chilima alive. Osati tijati machita ena kundare tingo kula kuti tipeze na umavote. Utoka about legacy, you're not able to say kuti legacy yake ndi chani jimene mufuna mwe hapa hii kuma hapa create chimene chilinga NGO, chimene chilinga trust, chimene a political chopanda ndare chamoyo oti chizipita kusogolo ngati trust. And chifukwa cha chimene chocho ngakhale iwo Chilima anakumbukira kuti a president abwerepo and kukapanga msonkhano chikumbuzo chi ku Bingu BICC imene yali mala boma ndizimene chinthu wapatali kwambiri and kutiso anaita na president against all odds bina amene George walankulira anthu ena a DPP mtarika ndanzawo ndi ena amene ali kususa sana embekeze kuti awaitana paspantima sana fune, so they're not happy because we got started my social media comments. See anthu amene amapanga comment panopo timaziwa kuti amapanga negative ndawo zonse akapanga kuponya chinthu akapanga kuti akufuna achilankhule arankhula zakuti ndeti maziwa ngakhale tidafuna kuti tichule mayina timaziwa kuti auje amayankhula motsutsa auje amapanga zinthu zimene kuti bwina ayipise chinthu chabwino nthawi zonse sour graping kuti chinthu chabwino bwino chooneka bwino choyenera kumachitika ndi amachiona ngati kukhala choyipa. Nkoyenera kuti apresident avomera kukakhala nawo pa invitation imene chifukwa Chilima anali mpwawo anali vice president wa amuntu ja wamalira anamalira ali vice president therefore anali ono wa president. Yes. Whether one likes it or not kaena fune akana apanga jani Chilima anali ono wa president. And it was safe by now everybody it must be sinking kuti this was a plane accident. Maripota ambili anatuluka nzonena kuti buntu mento seti mamkonda kwambiri tikumukonda benkarana marira. We still remember and cherish the good times made na kana mziko muno de nkoyenera kuti pakale mabongato mena wo as part of the closure kuti tivomereze kuti tsopano zachitika izi tivomere kuti Mungu anasankha kutenga mozi waife ngakhale munthu kuti mamkonda kwambiri Mungu anantenga. So for me, ndi chinthu chantengo patali komanso ndi chinthu chabwino kwambiri for a president kuvomera president ndiwereze kuvomera kukhala nawo because anakatha kukana kuti ine kumeneko sindifuna kukhala nawo akanatumiza muna chimwendo Minister of Unity ndi chani akanatumiza muna Michael Usi Vice President Dr. Michael Usi kuti apite nawo kukhala nawo kumeneko akanatumiza mundu wina aliyese manye mwina ndi wina wa first lady oka akanatumiza but he has decided to honor uyu mbale wawo ikhala ndithu very symbolic and kwenikweni kuti ichisopano kukhala ngati kumuzi kuja timanena kuti ayi tapita tikatseke kutapangapanga zitochitika we do a final ceremony, a public ceremony. So mwina chimenecho ndiye chinthu chantengo patali kwambiri and it will help Malawians to remove the politics from the death of Chilima. Chwa ena adi timafuna kuti tipezereko mavoti tipange criminalize this regime ngati anthu ipo kwambiri osakhala bwino zinthu zambiri so kupanga charge ndithu so ichi achosa red carpet akuluakulu musamala nkhule za Chilima because chili legacy yake it is now being propagated ndichi this kind of foundation chimene chakhala ningo thandiza kuti tsopano I hope
Amai Chilema will continue to live beyond the petty politics. And when Afuna Gisebechito Zinao, Kutakarim politics, she is better off standing aloof, Trazungo on as Mezuchitika, in her silence, Amaran Kwazambiri, Bakana Kavena, Kandena Mipingo, Kandena Andare, Muna Makan Magan Rabuno, I can up and read into her silence. Into the silence of family Achilima, because those in the silence speaks louder than words. Yes. So Mzo good so one for Johnson, Moeso Gunuza put our Kure Basso, get a better party. So silence is important over that. She was more silence, president over this issue. It's damn gentle because even the president, despite tribulations, charge in the public media. But basically taking him through the public opinion, court public opinion, high court, Mangido Menio, he chose not to respond. He also lived in silence. Silence, it is golden, Yima and silence, and the Anhoka, the Menangate Bona. So I think in short, it is a good function. I hope Malawians will support it. I will hope international community will support it. We hope going beyond that, this Chibanga signal a new beginning. Chabwino, Mr. Mpeka Sambo, kani mene mwaida ndira motano. Munadzidzimuka kuti president aitanidwa. Mukatengira public opinion versus mene anthu a DPP ndiyena akhala kuyankhula and chimene akhala kufuna kuti achijambule m'maso mwa Malawi zokhudzana ndi late Vice President Dr. Chilima and the current President Dr. Chakwera. Ineyo zinandidabwitsa. Koma zinandipatsanso chidziwitso kuti anthu ali ndi njira, anthu amakhala ndi njira yopangira silence uchitsiro. Chabwino. Anthu amakhala ndi njira yopangira silence dzibwana. Mukakumbukira bwinobwino banja akubanja kwa Achilima akhala kukambapo nkhani zakuti siyani kupanga zakuti kokhudzana ndi malemu m'bale wathu. Lekani kupanga zakuti siyani kugwiritsa ntchito dzina la malemu kunyozera ena. Siyani chifukwa ifeyo simukutilemekeza. Akhala kukamba ndipo anthu ena ankadabwa kuti adafika ndaona kaklipi kena kakadani kuti kodi muti simunamve. Mwamva? Kodi muti simunamve dzana ali amati musiye inu mukupita sopa nsonkhano mukapanga zomwezo. Kuti cholinga chani ndi chani. Ndiye munthu akakhala ngati mmene alili Mai Chilima panopa. Nkovuta kuti apange confront anthu. Pazimene sizikuwasangalatsa. Koma njira ngati imene agwiritsa ntchito pa Chingerezi timati brilliant. Ena amati check. Chabwino. Manumvetsa kani? Taino ndiye chisankho. Malemu Vice President ndi amene adayamba UTM. Panakali pano UTM ili m'manja mwa munthu wina wadera. Amene kudalibe mmene Achilima ankayambitsa UTM. Amene sankagwirizana konse ndi ma values amene adapangitsa Achilima kuti ayambitse UTM. Sankagwirizana. Sana ndipo he never shared the Chilima philosophy. Okay. Sana unekere pali ponse mwina ndikuna makapena chochi mudaona. Sana unekere pali ponse. Kuzimene Chilima zidampangitsa kuti apange ayambitse chipani cha UTM. Mwanamvetsa sana. Ndipo mpaka na nthawi imene Achilima kaya mapita kukhoti kaya matani koma sana unekere pali ponse kuti he's supporting that philosophy. Koma nkudzatulukira malemu achatapita. Ndi makhala ati pains foti kawiri nkamakamba nkhani ya malemu Chilima ndimakumbukira ndipapempha chachimodzi munkati pena makhala kutsogolo kwanu
pene nukhala kumbuyo ndimapita kuchali chi 6 koloko iliyonse ne Dr. Chilima Salonji chimodzimodzi. Okay. Ukamacheza nawo kawiri amakondo pita ndama yako 6 o'clock iliyonse amapita kuchalichi ndiye kwa anthu amene timawadziwa kwadziwa chimene anali ndimaona ngati 90% kapena 95% ya anthu amene ankagwira ntchito ndi Dr. Chilima kuitema samawadziwa, ndipo zimene zachitikazi apanga mayi Chilimazi ndi chitsanzo cha chimene banja lawo linali. Okay. They look at substance. Ndi banja limene limayang'ana substance kuti apa tipange izi kuti zilongosole izi tipange bwanji. Mwandimvetsese? Ndiye funso langa ndilakuti kodi kapena ndidala kuti sindikudziwa ngati wayitana kapena sana wayitana akabambe sindikudziwa ngati kumeneko kukakhale makalala achipani sindikudziwa, koma ndikuona ngati nzosagwirizana. Koma kuitana vice president pokambana kuti amayi Chilima anapempha mtsogoleri wa dziko lino kuti akakhale mulendo olemekezeka kumwambo umenewo. Kwa anthu amene amatha kuwerenga nkhani zikamachitika osati kuwerenga papepala koma kuzitambasula kuti ichi chikuchitika chifukwa cha ichi chikuchitika chifukwa cha ichi, mayi Chilima akupereka uthenga waukulu kwambiri. She has sent a very big message. Ndipo amene saamva ndi Gondi, amene saamva ndi Gondi. Chabwino Palibe munthu wina aliyense m'Malawi munomu amene angatanthauzire zokhumba ndi umoyo ndi zimene Chilima adakakonda kuposa mayi Chilima. Ndona mtochi Lesamsuma ndobata olo utati kaya ndi waudi ndi wanji ku ATM kaya ndiwe ndani, koma nobody in this country can define what Chilima wanted, what Chilima would have done today, and what Chilima's ambition was about the future, apart from the wife. And today we are starting to see the definition of that. So mwambe chabwino mina Mr. Kasakula chimene chikukhazikitsidwa nthawi zambiri anthu andale ndi ochenjera kwa basi amvula nakamba onena kuti anthu amalowetsa ndale pa imfa ya malemu Chilima. Chitsogolo chake chikhale chotani chifukwa kuti kupezekanso kuti SKC Foundation aichita capture? No, ndikuona ngati kuti ichichi chachokera ku banja, chachokera ku Madam Chilima ofuna kuti zimene amachita amunawo useva anthu adziko lino zisafe. Chifukwa so kumene kuli so fundraising, so ndiye kuti chinthu chikupanga take off. Koma nkhani yayikulu ni ulemu umene apereka amayi Chilima kwa president ndi a first lady. Mmene anena Kevin akakhala kuti anthu a DPP ndi anthu oganiza, anthu a ATM ndi anthu oganiza, akadasiya upanga chipongwe a president. correct, Because zisoneza kuti zimene amandira iwo fa anthu amene adaluza kwambiri ndi imfa ya Chilima. First and foremost ndi banja lawo. yes, Akazawo ndi anawo, kena kwa abale awo na amene adaluza kena pamene kapena kubwera kaya chipani kaya chani, koma woluza kwambiri amene imfa imene idampweteka ndi akazawo. Nimodzi makhalira ndipo lili moyo kuti munthu umakhala ndi banja lako. That's the nuclear family. usadatuke kulikonse umachoka banja la makulu ako ukamba banja lako. Zikachitika kwa iweyo, your family, your children and your spouse pays the heavy price in missing you. So amene family idakuza kwambiri first and foremost ndi banja lawo, akazawo ndi anawo, those two children ndakaza ndi Mrs. Chilima. Kuti Mrs. Chilima apanga chimenechi awayitsa manyazi anthu a DPP amene ali maganizo opotoka, maganizo ausatana, onena kuti azinyoza president, kuti anthu akaona Amalawi azita president ngakupha, therefore adapha mbale wawo, adapha wachiwiri wawo, tisavotere. Achitsa manyazi chimodzimodzi yute achitsa manyazi akakhala anthu amanyazi akadasiya bweza akadasiya ukambazo chifukwa Mrs. Chilima sonjeza kuti ineyo zimene makamba sizolikhudza ine awawa amugechero tamunanga nda president
ndo amiseni chamunanga abwere azakhale mlendo olemekezeka achisamanyazi ziyamana nakeveni zija tiona kuti akabambe apita kwa kuti ndi wopanda manyazi ayino kuti apita sangalephere apita maona kuti asapite haisiti kutero angasi opanda manyazi mmene UTM imayambika mujaona Kevin abambe kunalibe there was no way in hell that Malemu could have thought kuti akabambe angazakhale president wachipanicho no single way it did not even cross his mind. No. Today that's why I call Agabambe a fraudster. He's a fraud. He doesn't believe in anything. And I repeat, he's a fraud, political fraud. He doesn't believe in anything. All he wants is leadership. Cholinga jodi akakhala mtsogoleri zonse zimene auchita milandu yawo ku reserve bank yosecha ingopondereza. So Malawi he's not even competent because I'm a car so called Ubabanga exude within 9 months I can invest this, I can invest that. Why didn't he invest things in good reserve bank? Reserve Bank was busy giving my loans, what was saying my loans. Magara letters of credit. They are private. They're not supposed to get those letters. I must say letters. Umabatsa uratenga ngongole. Umakwizana zona ro basi ngongole yazalibeka pakatazakaza kuti mwakuti. All those things he was falsifying figures. Kuli economy zingangati ichitabwe. Now after that 9 months afuna zabange falsify my figures then ro zilibwino vero zilibwino. No, we don't want that. So to go back to story ya Mwambo wa Mawa. But he's a political fraudster. He doesn't believe in anything. Because he's a fraudster. He has never. Of course, I'm telling Sangapita. I'm telling Sangapita. I'm telling Sangapita. Oh, Sangapita. One do topa. So, urajuka kumangoja kafika ulirongo abwerereso kumangoji chulendo mauro libagadi baenda arangoenda kamozi kanapita kuti kabasi amfa Africa tayo opo so Sangapita problem akabambe most likely habita akabambe fika be mali be manyazi Africa ya apo azipo chabe mina maimaliza motero nkhani namaliza joto mvula mmaliza motani ineyo ndunena kuti mambo ndo wabwino ando ndi mambo wantengwa patale politically wathandiza kuchosa red carpet kwa anthu amene amatembenuza imfa iyi kusanduka political weapon or kuti a campaign item kuti tizipita kwa anthu namanena amalankhula ochikanga wapate wa president okupa iya isipandoti apana tikamanena kuti tifuna tipitirize legacy ya Chilima tiziiona mu foundation so ifakana kuti yachosa carpet kuti sipano anthu ajamaenda pa Venezi, Sachita, Swakachita, do type manyazi. Because there's now a foundation which is going to take the legacy, the Kumbo Zachilima forward. Because the current leadership, Menor and Claire George, leadership ya UTM, I mean, other Sokoreli, Sanari UTM to another DPP. Yes. And the DPP was an avowed enemy of Chilima because Chilima had with DPP. And I'm taking a picture of vice president. Kumene kujana mzuza ngati panali munthu amene anazunzika pa nthawi ya UDF Chilima ya DPP Chilima was one of them anamba mamponyana miyala kuyadapita kupalombe kuja anampaka zambiri if you just have to go back and look at my audios osiyana zimene mamnena Chilima in various forums so it is always chinthu chodabwitsa kuti panopo wina azioneka kuti ya munthu amene ine mamkonda kwambiri how shameless. You cannot do the about turn and then try to create a wedge between the foreign hero of Chilima and their president Chakwera. Many amagera na chito amakana nayo siku ndi siku and so mimi ngona ichinji chikachi mchabwino akapita tikamva kutakana na jani koma I think mimi akachita manyazi akana manyazi kana ngopita ukangoonekera kuona kuti zitaka bwanji I hope makala za chipani sakalako akakalako ndikuti the appropriate systems that you soko makala zo so let's look at this in a somber mood komaso ndichintu choti pasa hope yakusogolo ngati vankonda Chilima let's invest our money our energies maganizo athu legacy imene ikhala created mama chabwino Mr. Mpeka Sambo ndemangano yomaliza pankhani imeneyi
ndimanga yanga yomaliza mmene amayankhula George ndi Amvula. Ndimakumbukira ku Ginkana Club kuzomba. Komanso pa Mjamba Freedom Park. Pamene malemu Dr. Klaus Chilima adanena kuti ndamvaso kuti ku Reserve Bank mwabandalama kumeneko. Nthawi imene ankayankhula zimene zija amene anali governor Reserve Bank anali Dr. Kabambe. Kodi anali kumeneko? Yes. Nthawi imene Dr. Chilima malemu ankauza dziko lino zoyipa zimene zinkachitika ku Reserve Bank. Governor onkulu wa bankiyo anali Dr. Kabambe. Izi ndaneneranji ndikufuna kupanga emphasize point yakuti ndi chifukwa chani amayi Chilima asankha kupanga izizi nkwira na mtsogoleri wa dziko akudziwa ndithu ndiye khayo mayi amene uja amene a vice president amawadziwa kwambiri amene amakhala naye tsiku lonse usiku wonse zinthu zikamachitika tisamakonde ku amuza adanena kuti Amalawi timakonda kuyiwala koma kawiri nthenda yoyiwala imakubwezeretsa kumbuyo kumene kuli choopsa ukamayi umakonda yoyiwala umayiwala kuti kumbuyo kuli adani imakubwezeretsa kumbuyo kumene kuli choopsa chifukwa choti wayiwala. Vuto limene ndi limene ngati dziko anthu takhala tikulichita kawiri chifukwa zonse zimene zachitikazi kazimene achita amayi Chilima zoita na mtsogoleri wa dziko lino kuti akakhale mlendo olemekezeka kwa ena akhozaona ngati kuti zangochitika mesada president ayi anthu amapanga mafunction m'Malawi muno osamwirana mtsogoleri wa dziko kuti akakhaleko amapanga zonse koma ndikukhulupirira ndithu kuti zimene tayankhula panozi ndi statement ndithu yayikulu imene ikufuna kuti iperekedwe chifukwa kupatula phokoso lonse koma ife tikutenga zimene zimatuluka kubanja kuti kodi anthu akumva bwanji adatifotokozera ife sizotisangalatsa koma mpaka lero akupangabe mpaka lero akupanga tidakamba pano tidakamba kunkhani ya lilemba tidakamba kunkhani ya makandulo siyani zimene zimu you are traumatizing the family koma sanafune kumva mwandipetsa sanafune kumva ndero ndimafuna ndakumbutse kuti mtsogoleri wa UTM uyo ndi yemweyo ujanka munena vice president kunjamba kuti akusokoneza ndalama ku Reserve Bank ndi yemweyo amene ali pano pai ndi yemweyo uja ku Ginkana Club adam nena kuti ndikumva kuti kumeneko mukusintha mafigures ku Reserve Bank wiki amawa ndizatutsa mapepala zimene zija that was empowering Malawians kwatsegula m'maso kuti anthu yawo ngakhale akutere koma akusokoneza chuma cha dziko lino chifukwa zimene zija amapangira kobisa akamapanga msonkhano akamayenda mujapanga misonkhano muja nkovuta kwadziwa akabambe kuti ati ndi awara amapanga zakuzakuza koma anthu akuluakulu ngati mana ali vice president Chilima ankadziwa they had information kumazindikira kuti akupanga tunduyo izitu bwana zikusokonekera apo uyo ndi chifukwa kankanena and he had the courage kuulula chimo loyipitsa kwambiri kuti akusokoneza dziko lako koma munthu amene ankamunenayo anali Dr. Kabambe chifukwa kuti koda apita ndipo akapita akakhala motani koda atatapatsa mpata takankhule adzikankhula kuti chani akasakula nanena kuti iwo akanakhala Kabambe sakanapita inenso nkadakhala Kabambe sinkanapita chifukwa yes you have to deal with your inner self china chake chimafunika kidzikutsutsa mu mtima kuti koma no inde ndakwanitsa kuba chinthuchi inde ndakwanitsa kuserera chifukwa chemwe na makobidi amene ndili nawo andilike mna makobidi amene ndasolola pena pake kapena mwenjira ina koma ukokokha uko mwina ndipeze ndinene kuti ndikudwala nditumenthumu ndikuona ngati choncho koma in conclusion zonse takambazi tikufuna kufotokoza kuti Amalawi tidzitha kuzindikira tidzitha kupanga appreciate the pain that someone is going through tidzitha kuzindikira kuti ndi ziti zimene tingagwiritse ntchito pandale kapena tichotsepo
kodi anu ake wakanena ife tipange respond mwamtundu wanji ndiye lero mayi amene anali second lady wa dziko lino akuyambitsa the SKC Foundation ndi chinthu chokhacho chimene aona iwowo kuti chikhoza kulimbikitsa kupititsa patsogolo ulemu wa mamuna wawo number 1 ulemu wa amene anali vice president wa dziko lino ulemu umene adakhala konso vice president wa Munthalika koma adachita chipongwe mukundimvetsaka chifukwa pakati pa Dr. Chakwera ndi Dr. Chilima munthu amene adampanga chipongwe chachikulu SKC anali Munthalika. Yes, of course. Because that's what we can conclude. Kuchoka munthawi ya pamene adayima pamodzi ndi Munthalika kupanga kukhala vice president nkudzamaliza kumene kwanandira chitonzo koma chipongwe kutadi chipongwe chachikulu mpaka munthu nkufika poti ine ndikunyamuka ndikuyamba dzanga koma kuyambira pamene adakhala ndi Dr. Chakwera mpaka na tsiku limene kumaoneka ngozi anthu amene ajamana akakhala pampando aliyense amaona dziko lonse amagwirana pamanja chikuseka kugwirana mkhosi. You understand? That's the picture that tragedy left us with. So lerolo tiyamike kuti abanja asankha kulola kuti UTM ija ibani pita nayoni ife tipanga create chinthu china mwati kulola kuti aibe UTM abanja. That's the signal that's the signal that the thing is giving. namba kwabera mvula tikudziwa kuti chipani chachinali cha yetu tikudziwa kuti mchimwene wathu Anakambala bese ndakabisa. yes ala bisa na Akambala. Akambala. Koma ngamba ndi chawo. inali UTP nhabe huyu ndani Moses Kunkuyu huyu Ian Kanyuka Zero Jwambo mambo chama ina ngosini kwa ntwe Nzoda kwa. Akanyuka aronuza body. yes Akanyuka aronuza body. so Wila Jarani yes Soranke badira mundo anali secretary amalembera meno kwapanga kuchemba yote yuti ndine agamba ati na waitana kuzakana ndi anthu ena maina oti singacho tinacho kwapanga envedo kamem so you sada yambise so you see kuti anthu aja alolera kuti tikudziwa kuti bambo athu ndikudziwa kuti amuna anga ndikudziwa kuti achimwene athu ankolo athu anali patsogolo polimbikitsa chiyambi cha chinthu icho cha UTM koma mwabwera chifukwa apita mwabwera nkuchitenga chinthu ichi kupanga zanu za ukhuluku mpaka na chinthu ichi kuchinyamula pita nachoni chifukwa chinthu chimene chidayenera kusunga legacy ya Dr. Chilima chabwino lero akubanjaja apanga chinthu chawo chimene aona kuti achipanga control ndipo chikwanitsa kusunga legacy ndi ulemu wa Dr. Chilima amene anali vice president wa dziko lino aja nkwalekera kuti pita nacho changasemaba mumalizire pamene zomwambe. Nkhani yachiwiri sabata imeneyi kwachitika misonkhano yochuluka kwambiri yokopa anthu pafupifupi zipani zonse akabambe anali mu Blantyre ayenda uthenga waukulu unali akadzawina abwezeretsa mavuto azachuma atha dziko liyamba kuyenda bwino. Taonanso akuluakulu a chipani cha MCP ayenda madera osiyanasiyana koma mwina nkhani yayikulu yomwe anayikambapo pambali pa nkhani zachitukuko anakambapo anatsutsa zomwe a DPP akhala kunena kuti pali malingaliro onena kuti ku nyumba ya malamulo kubwere lamulo loletsa kapena yokhazikitsa zaka zoti zikafika apa mtsogoleri asamapikisanaso pa president age limit bill akana zimene zachimwendo panda. A DPP nawonso anali misonkhano akambapo zambiri koma uthenga omwe umabwereza ndonena kuti akulowanso mboma pa 16 September 2025 mwina akanthawi katsala akani mafuna tidutse muzimenezi ndiyambe ndi Mr. Kasakula. Ziko mkwambiri presidents oyabikire committee za bureau the alleged bureau imene adibamanira kuti MCP mafuna apititse ku parliament imene president atsekule lakisanoli kuti abweresera mulonda kuti munthu wa zaka 8 above asamaime au president thereby targeting
the 85-year-old Peter Mutharika agogo 90 agogo ineyo ndi useka at the desperation of DPP. MCP agana none other than the Secretary General wachimani kuti ife ndicho linga chimenecho ifeyo zimenezo situganiza awawa zimenezo akwambitsa okha because awufuna kuti apange create sympathy vote ayesera zonse zoti munakuzopezera mavoti president alipha vice wawo kaya chani ife ndizapanga zakuti kazapanga zakuti aona kuti the message is not sinking among Malawians kuliko somero MCP kubera anthu because people still have confidence in Dorazas Chakwera. We know we've got problems, and the problems are not just in Malawi, it's a worldwide problem. But we also know that the best person who can deal with those problems is not Peter Mutharika, it is Dorazas Chakwera. Because Dorazas Chakwera sama bisamutu zikachitika ngati tiwatiwa ama pangarize to the occasion and he solves the problems. Then the developments that he has done, the changes that he has tried to implement, both short term and long term, zosezo zikupatsana kuti zinthu zavuta yes kwa amene angati sovere Dorazas Chakwera. Therefore they'll give him the vote. Iwo kuti they are busy coming up. Number one, we haven't seen the bill. I've searched for it, I haven't seen it. Where is it? Number two, MCP not even knows it. Ndiwo wapanga na zimenezo cholinga choti apeze sympathy vote ya Peter Mutharika. And they are being unfair to, no, they are so afraid of Peter Mutharika, therefore if it didn't pass a vote. Those are futile attempts. Zosathandiza mpangano pomwe ndipo zopanda chito amene atadzalange Peter Mutharika nda Malawi ene ake pa 16 September namera dzamulange namera zampange retire forever. They did the same 2020 anamulanga nkuthamangitsa ku State House nkupitsa ku Mangochi. They will do the same come 16 September. Reason, there's no need why we should have munthu wankulukulu ku State House azikangogona ngati amagona nthawi imene anali wasaka 75 ka 76 amagona during the last term. What more this time? Malawi sakudziwa kuti electing Peter Mutharika is tantamount to electing his wife, former First Lady Gertrude Mutharika. Is electing Norman Chisari, is electing Mukito, so that they should be the ones controlling, returning to proven leadership. No, Zemena Ufuna, Chifuni Menedwa ADB are desperate to go back to government. Is to continue the criminality. Somebody told me, somebody no, I would return to proven leadership. No, they want to return to proven criminality. Zikolino. Kamuzu anaika the foundation chile anaika for us to take off and become different and become middle income country. He put all the necessary infrastructure. Penabali post anaika infrastructure yotaniza kawimiseu njanji chiani paleki Malawi pina kulikose anabera madibade system of government. They came to destroy that. Literally selling each other things. If you Peter Mutharika got a house, Malawi housing. He didn't have a house in this country. He got it was in the middle on the chair. They want to come back to finish off the country. And would upange kaundula wantu DB. Most of them anagula zinu zaboma more cheaper. Everything was sold. Kaguli manyumba, kaguli jani, magari moto, amango ugulitsana, finishing off. Makampana boma ugulitsana, amango ugulitsana. Unataka koi. Even bank, ugulitsana basi, just selling each other on a cheap. Zuza fake, zuza bila bila bila. People protested. Msabanga George, please leave everything. They want to come back to continue destroying the country. It's a proven criminality. Those people are criminals. The deep is full of criminals. People that want to get things on a cheap zaboma. Basi azuko gawana. They use some laws, they change some laws, basi umango pasa na situ. And it was Peter himself who started. He bought a house, more house in more cheap. Miseu basi umango ulimaza feki, ulimanseu bila usted kwa Gertrude Mutharika.
We want that to return. We want that criminality to return. No. Malawi, it's up to them. Otherwise, there's nothing that the DB can bring. They are liars. They can't change the economy in Zimbabwe as Venezuela. And that's the economy. That's fake. Do we remember anything special about the DB? Nothing. So, Mr. Harajidika, DP saying that ni mabota. Agabambe also ni mabota. Agabambe is a fraudster. Anaba Jipani chaini yake. Chilima when he was alive, not even for a single minute or a second or whatever of a second did he cross his mind that one day Kabambe could come to him as president. He took advantage of the death because he's desperate for leadership to cover up his alleged crimes. Reserve Bank could akare president. So, Mr. Karajigadi, Zambia is a Gambika, it's all fake. If you ngara Malawi, let's not lose focus. That boards. DP is the criminals. They want to come back to the government to continue Bangara and sack this country. And the record is there. What they've done, institutions. Tama bank on a chip. Nyumbacha. Zose Zaboma, they sold it to each other on a chip. They want to come back so that they should continue enriching themselves. Co-opposition got to pesa, mitaji yose, and that's why they're angry. You see Mtalika coming out, he's an angry person. You see Agamaturuga, they're all angry. That anger is a deep yearning of coming back to government so that they should continue. President, nobody Peter Mtalika is toward. They will take advantage and finish off this country. By the time we realize it, this is the only issue. Everything I go on. Evidence is there. Maybe I should stop there. Mr. Mvula. Topic imene enjoy na kulingana tiyambe tizipitiriza. Dudu lero timbo yamba. Nangasi ndiye ngani yoti paka wafusa Zambia. Zambia by 16 and the decision number 16 September is not gonna up because tena kusikulina kukhala pansi kumunika APM hapa adapanga chani napanga compare zimene wapanga chakwera kandi miseu ma kilometers angati miseu antundwaji zina tiziare ka memeka farm tizipanga choni koma ndingo bwerera kuti yake dawo zina nimaseka kwambiri ndikamaona because the narrative yamena kulankula Kabambe ndimena kulankula DPP amakhala ngati mwina they were in different parties or wina nali ku Zambia wangobwera these people were together anali mmozi bantawe ina wina governor wanzaka wina ndiambi kuti ST budget director yes budget director then anafika West secretary of treasury anazaka so also mpinga wa kupanga kuona kuti chikuenda bwanji from there anazakala governor anali governor wa DPP bank governor wa DPP atachoka chuka uja anazabwera kukala bank governor under the regime ya DPP di Akabambe anakabwereka forex ku banki ina kupanga create an artificial I mean kuti import cover ya bwino zino zikuenda bwino zina ndama zobwereka kula mene tukuona pano economic turbulence tukuona pano inambira pompacha because you borrow money to cover a hole kumandama za uganza kuti ndizako meaning therefore anapanga falsify my figures kwambiri wona kuti economy zikanga tikwenda bwino zindunga zikwenda bwino zisali kwenda bwino so when awanza watabwera achakwera nito salansa tabwera anazafika kuti anapanga discover kuti unaiza boss meaning that my financial regimes was policies was anasokulongera because munaikapo an artificial structure yona kuti ndizoneka ngati zikuyenda bwino zisakuyenda bwino and that is criminal so meaning that DPP analako kwambiri Akabambe so poka governor that time analako kwambiri because he was the actor he acted kuti regime
ioneke kuti ikuchita bwino isakuchita bwino created an artificial economy yoti kubwereka ndalama ndibwereze kwa Malawi kuti kubwereka ndalama uzakhala ngati kukhale ngati ndi foreign reserves, meaning kuti therefore mavuto ena amene tikuvulika nawo pano ngoti tikulipira ngongole imeneja anali ankaso ngati ka World Bank kuti high interest ngongole ina ya interest inabwerekedwa imene pano ikuti kiapaso pa mtima. So akamala nkula kuti economy angaisinde imene iwo anaigwesa ndiwowo anzakuze mavuto a economy sidi kuziwa. Yes, when they might come back kuti azabwereka ndama kwa Exim Bank zakapanga create an artificial economy ndipo zithandiza because economy yena kuti zienda bwino yosaigwiririra kuti ka muntu kunyumba inu muli ndi salary yanu mozidi limit of your salary osati muzika kugola kwa wakatapira ndi kukhanga ndama wadi nyama mwata katapira mwezi wafika mulipira ndawa zose zakatapira mambo pacho back to square zero. That's what our bank. So anthu omwe wanaononga anabudula economy akamanena kuti tibwera tizaikonze mwina ndizinthu zosayenera. Bambo Kabambe, I think mwina within 1 year of being a president of a party or within 8 months being a president of a party ndikuzakhala ndi mtima kuti ndikoza kukhala president wa dziko. I think imeneyo mukona kuti sizingatheke kuti apambane chisankho cha pa 16 September. Barack Obama mawa kutabwera azaendese bola azakwanisa because you need to have some background wachokera kuti uzivone zinthu zipite and politically you also need to have that. This is a UTM is a party largely Facebook was structures kulibe very buoyant active members zaba Facebook, and most of the individuals are also living abroad, diaspora members. Amene ndamalawi ena amene pita kunja ndi amakhala pa internet kuponya masavu pafupi kuti zinthu zikhale ngati akuigwira ngati UTM. Bambo Professor, I think Amalawi timaiwala nsanga chika ngakhale iwa professor maiwala nsanga Amalawi anakana mu 2020 adoka there was an election that took place and that election Amalawi sanafune a professor zifukwa zimene sanafunire nzambiri, some of them ndi zinthu zowononga kwambiri, economic sabotage, economic kudya basi sadaka basi destroy. Yes, if you look at what happened within that period and wagiza chito tipen yao to enrich themselves cement to say zote Malawi sana the actors amapanga cement on behalf of Butarika alipoto ndamene pana kunena kuti asake na achikudirewa boma tizaendesa ndi ifeyo anisakubisa they're not going out ngomzangana ine achisale na achisale ndazawa mkito public mzane muyangane ndife proven leadership. What is proven leadership? Ability muna leadership yoti yowononga zinthu. So mukamane na proven leadership atuuze ma values 5 proven inapakachani proven leadership. And then what is worse is that anthu amene azungulira iwo wa president iwo anthu amene mwina anthu anada nawo kukosi 2020 kuti anthu ade nawo kukosi. It was not just him as a APM, him as APM amaziwa kuti uyu ongokhala statue wavala wakhala pampando koma amene akudyera upresident amene akuononga upresident ndi anthu awawa anthu omwe aja ndamene sowakwapanga promote panopo even after holding what would have been a beautiful convention, could even be convention. Anapeza kuti anthu amene anawina mipando kwachosa repress them with macrones. They contested, but because the analuza kuma iwana anabirika chituzu kuti anthu jamafuna kwambiri wo anthu ndi anthu ndikana kuma. So at the time metu kwa nkaza chisango pano most of these people
akumapita akumapita kuyankha and some of the things when akuyankhazo nzusakhala bwino and then certificate bachani tambili zasakhala bwino. So you find that the interest you're going to be interest yaikulu njona kuti tipite tizikadya pamene tinasiyira tikapitire kudya, because ndikumva kuti panopa makhabe nimaganizo amene amaendesa Japan nawonso azikalandira kena kache zomwe zija zimachitika zakuombera amvula munanena nokha kuti nkhani tingoyamba izibwerabwera ni nkhani yoti izibwerabwera kuti yatamanga kwambiri ndisiye pomwe komanda kuti prove leadership tenti itumbure tione mozeli matumbo ake kwa matumbo osari bwino kuti kweni tenti yang'ane ndi ino ndikupe mfani ino ngati atolankhani amapanga pane Timvetse muibwere seso imeneyi tizaira nkule bwino chimodzimodzi tikomulikani tu anthu anapedwa kumuzuzu ndi anthu omwewo amene pana secretary general ali aiki Jauju Jauju mwana upole. Yes, mwana upole Robert Chasowa. Kuli anthu wabili anaocha manyumba Masambuga then that family kulilongwe Rambala tizakambe akuli proven leadership. That's proven leadership. Mwaputasa mvula anasiya ajabu Mr. Mbega Sam ndayo chepa mwina ndemangani khala yotani. Chamba nisana kamba zimefanda kamba ndofanda nekuti ndikufuna Malawi ayangane DPP bwino ku DPP kuli magulu awiri ngati satatu awantu mono pali kagulu kena kake kamene mukakaona kali ndi kuchenjera kopitirira muyeso kali ndi ukhulu kuopitirira muyeso ukhulu kwake usafunika kukhala kufupi ndi mphamvu panopetsa ndemona kuti kagulu kamene kaja kali pamwambapa kamene kakuzungulira kumathamanga anditsoka lake akapita pa msonkhanopo akungoyankhula mbwerera akuyankhula zinthu zopanda pake kumaganiza kuti so mukuti inuyo you understand ndikupatsani chitsanzo muona kuli achisale kula gangata kuliena ku blanta ya kuno ndaona pa posta anzomera ngwira kagulu ka nyamata kena kake kuti mukakayangana bwino kuambwerera they are busy speaking nonsense. Yes, utter nonsense. You can't even connect kuti ndishani kudi chichi ndinaona pena pake akuyankhula kuti anapita munthalika ose ndiwaphunzira ali kunja. What has got that to do with kubweretsa magesi nziko unkana yake na ya magesi ndikuzifusa mavuta amene nawo ife ngati nkhanthwe ndoti titesenjala titani ndi wina akayima pa msonkhano koma kamankhaniza anapita munthalika ife tinachitikana anapita munthalika. Actually the fact kuti anangobwera zana bombo kwa kulumbira nkumapita shows kuti dziko talibe nochita. So you come on the party on a rally and you're telling us about a president wako fit now in Chile. If you so did anatoka alikumala konkulu. That's what we care about. So muona kuti bali kagulu ka nyamata ka bracket kena ka nyamata or they have never tested, they have never proven anything in terms of leadership or in terms of governance. Sana andike ko lokhandu na sana khale komanda amene akubwebweta kwa mpiri kuwowowo ngati ena awada khalapo mapeto ake ndamene wa maskando amene atukabawa za certificate za cement. You understand? Ndipo ligulu lina lili musimu langu tidu DPP komweko ndicho amene foreign atamvetsetsa koma sina funa kuchula magulu Bright Msaka. These are educated people. Kina Benpiri akina ndani muona pali kagulu kena kake kuonetsa kuti kali ndi strategic nzeru zoona kuti if we wouldn't want to be part of that nonsense and they're back. Manivetsaka mukayang'anitsitsa mukayang'ana DPP muona izizi mari awiri amene wamuaona atatu amene wamuaona pali kagulu ka nyamata apa kamene kaungokamba mbwerera kakapita misonkhano ndichifotoka kukamba mbwerera
awa amakosana amene andi experience ndi kuti kumata apo ife dala kuitsa nyamata akula zikati nkati samapanga zikandizo apo yakula nyamatazo. They wouldn't want to be part of that. They are holding back. It's either they are busy with consciences or they are just not choosing to associate themselves with nonsense. Complete nonsense, utter nonsense. Ndiye chimene ne azimezi nchakuti kuti dziko linolo tipezeka kuti dapanga chiganizo chokuti makosana awo atuluke panali zifukwa zake chimodzi mwa icho chachikulu chinali kuti we need to win back our economy as a country. Chifukwa zonse zijama zikamba George kuti kamuzo adai kama foundations zimene zija, that was the definition of ownership of an economy. You have a vibrant ADMAC imene alimiano akagula ADMAC jama akagula nkupanga process mukapanga process mukugulitsa kunja ndiye kuti profit yocho kumene kuja ikubwera ku account number 1. Account yani ya dziko mwanipesese kuti mupanga transport zimene zija mutani tika njanji tizikuisa ntchito means yochipitsitsa mwanipesese anatu akuti adzipita ku school afuna makopi afuna chani ndemo makatangano kumene process yanu chamaika ija ndrama zike zimakakhala kuja cho chitopita ku school. You remember timandira makopi? Of course. You understand? Timandira makopi everything. Why? System ija system yonse imene dalipo end goal yake kumene makathera nkwa Malawi. Olima anali ya Malawi, opanga process anali ya Malawi, opindula anali ya Malawi. Koma lelolo chimene chinachitika chifukwa chakuti zonse zija makampani onse aja tinagulitsa amene adatenga aja profit imapita kwa iwo sibwera kwa ife ndipo olotitali mabwanji ndikomaliza pang'ono olotitali mabwanji tikamalima muona kuti iwo aja ndi amene amathamanga kwakukola zimene zija ndi chifukwa chake kukhala kovuta kwambiri ngati sitikhala ndi zinthu zitatu izi tibwezeretse banki yathu ya dziko ifeyo. We should have a stake in the banking sector of this country. Tibwezeretse magetsi kolingana ndi kukula kwa chiwerengero cha dziko lino. Komanso boma likhale ndi ma business ma sectors onse, mining, agriculture, chani ndicho cholinga chakuti ifeyo tikatitalima Malawi makampani athu akadzika gula nawo zimene zija adzipanga nawo process chifukwa ma profit ama makampani athu aja ndrama zake zizipita kwa account number 1 kumene ifeyo tizidalira kuti tili ndrama zochuluka lero chifukwa chakuti anthu aja adagula makampani athu ndi ndrama zawo sitingakwenye profit yokhala ndi wowo ndi chifukwa chake lero akumatitonza kumatitenga ma forex athu kumabisa kutizunguza angati simufuna upanga za ife simukhaso mwakuti koma the biggest capital of their business is this country which is ours. So ndi chifukwa chake ndikumadandaula kuti kodi ndimbwerera zimene akumayankhula anyamata a DPPs kupita pa nsonkhano zosagwirizana ndi mavuto a dziko lino zosapatsa chiyembekezo kina chilichonse kukhali kumangotukwana uzana mudziphana mudzitani akabwera kuno mwagende sizikugwirizana konse ndi kuthetsa mavuto amene tikukumana nawo. Ndikuganiza kuti kodi anthu amene wawa atati by chance or by crook something God forbid, are we going to win back our economy, which is our biggest target? Because we need to win back our economy. We need to have back our country. Adzakwanitsa ndi mbwerera zimene ndipo musire pamenepo Mr. Bigger Sam tizambira pamenepo fulani nakale kuti tufunika nthawi yabwino ndikuthokozeni kuti munabwera mprogram ya Timvetse. Mr. Mvula tathokoza kuti munabwera. Mr. Kasakula zomwe kwambiri kuti mukakhala ndi mpata mumabwera ndithu mprogram ya Timvetse. Zomwe kwambiri tatsiriza motero program yathu ndikukhulupirira mwamvetsetsa kuti zinthu zinazi zayambira pati zikuchokera kuti komanso zolowera kuti. Blessings chiloweka dzina langa mwakoma nonse.